Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dulur, jumpa lagi dengan saya Sotrek87 channel. Nah, di kali ini saya berada di daerah Kasin Sepanjang Gonalegi dulur ya. Ini ada acara cek sound bersama lah, cek sound MHN Audio dan Blizzard Audio, dan juga dihadiri oleh sound ternama Jawa Timur ya lur ya. Ini dari Blitar ya. Yang satu ini sudah tak asing lagi nih buat di kalangan sound system yang tamunya dari Blitar ini adalah Brewo Audio. Sound yang viral katanya ini sound konten ya dulur ya, tapi suaranya bukan main ini Brewo Audio. Oke, kita lanjut melihat amunisi yang dibawa MHN, Blizzard, dan Brewo Audio. Langsung wis Mas Amit Mas G. Lah ini ada dua genset ya lur ya. Wah ini gawe engkel lagi lur. Ini kayaknya gensetnya MHN ini. Ada dua gensetnya. Wah kalau truknya ini gak kalah boys ini. Wah ini truk barunya dari MHN Audio, pakai umplung ini lur. Nah, kalau yang suka truk ini pasti banyak yang tahu kayak truknya siapa ini lur ya. Ini kayak punyanya apa itu, truknya Angsa Putih kalau nggak salah, hampir mirip. Nah, pakai umplung. Terus itu ada truknya Brewo Audio, dan itu ada BSD Factory. Oke, lanjut kita lihat spek yang dibawa oleh MHN Audio dan Brewo Audio dan Blizzard. Oke, kita langsung mendekat. Wah, ini kita lihat MHN Audio ini kayaknya box baru ini dulur ya, pakai CLA. Wah, ini pakai full CLA MHN Audio. Terus MHN Audio 12 subwoofer ini pakai CLA box baru ini. Kayaknya ini dari Bronco ini dulur ya, garapan Bronco ini kayaknya. Terus kalau lenrenya pakai RDW itu bawa 8 lenre. Oke, kita lanjut ke sebelah. Kita ke Blizzard dulu. Nah ini Blizzard Audio.
Nah, ini bisa juga bawa 12 subwoofer. Yang di bawah ini pakai planar lur ya. Terus yang atas ini pakai JLA. Wah. Terus itu yang atas itu pakai Landray JBL punyanya DJ Audio, dan ini juga disupport langsung oleh tim Sotek. Nah, kita langsung aja ke sound selanjutnya, yaitu Bravo Audio. Wah, ini Bravo Audio lur ya. Wah, ini Bravo Audio ini bawa 12 subwoofer lah. Yang di tengah ini pakai planar 21 in, planar 21 in, ada 4 box. Terus ini ada box yang sekarang viral ini lur ya, pakai box kurbe ini ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15, ada 16 box kurbe box single. Jadi kalau 16 sub single itu sama dengan 8 sub double ya lur ya. Jadi totalnya Bravo Audio ini bawa 12 subwoofer. Terus ini ada di lenarenya ini pakai aslinya ada 10, dan juga bawa rudal ini. Ada rudalnya 4 ya. 4 box rudalnya, rudal Rusia ini. Oke, biar gak penasaran, dilanjut lagi di video part 2 nya lur ya, biar tahu suaranya dari 3 sound system yang ada di acara cek sound Kasin Gondang Legi sepanjang ini lur ya.